Ҫынсем шывра путса инкеке лекнин тӗп сӑлтавӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманни тата ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтермен вырӑнсенче канни. Кӑҫал шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа тӑхӑр ҫын ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ун пирки Чӑваш Республикин синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Александр Степанов тунтикунсерен иртекен канашлура пӗлтерчӗ. Кӳлӗ-пӗве, хуть те мӗнле шыв хӗррине кайсан та асӑрханулӑхпа тимлӗхе ҫухатмалла мар. Чӑваш Республикин синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Александр Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари пляжсенче ҫӑлавҫӑсем, медицина ҫыннисем яланах сыхӑ тӑраҫҫӗ. Муниципалитетсенче ҫу пуҫламӑшӗнчех шыва кӗме ҫӗр ытла вырӑн хатӗрленӗ. Шыв тасалӑхне Чӑваш Республикин шыравпа ҫӑлав службин водолазӗсем час-часах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Шыва кӗме юратакансен ирӗк паман вырӑнта шыва кӗме юраманнине, эрех-сӑрапа иртӗхмелле маррине, ачасене шыва кӗме пӗччен ярасран асӑрханмаллине асра тытмалла. Ятарласа уйӑрнӑ вырӑнсем яланах шанчӑклӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юлия Адюкова, Павел Ритков.